Hai semua, Assalamualaikum, selamat datang di Riazi Channel Ini teman-teman, aku bikin kue bika Ambon yang berserat sekali dan sangat enak Yuk ditonton ya videonya sampai habis Langkah awalnya kita siapkan margarin, ada 1 sendok makan atau 20 gram Kita cairkan dan disisikan Siapkan panci kecil, lalu masukkan 1 saset santan instan atau 65 ml 1.4 sendok teh kunyit bubuk, 1.4 sendok teh garam, 1 batang serai yang sudah digeprek, 2 lembar daun pandan, ini kita sobek-sobek, lalu disimpulkan, lalu tambahkan 2 lembar daun jeruk, jeruk perut ya, terus tambahin air 135 ml, ini kita rebus sampai mendidih. Nah ini karena warnanya kurang kuning Jadi aku tambahin kunyit bubuk seperempat sendok teh Total setengah sendok teh Kita rebus sampai mendidih Lalu kita angkat dan sisihkan Kemudian di wadah lain ada 100 gram gula pasir Terus kita saring larutan santan tadi ya Yang masih panas Dan kita aduk gulanya sampai larut Nah setelah larut Ini kita sisihkan dulu Biarkan sampai hangat Kemudian tahap berikutnya Kita Aktifkan raginya ada 1 sendok teh ragi instan, 1 sendok teh gula pasir, dan 50 ml air hangat. Ini kita aduk sampai rata, lalu kita diamkan, tutup sampai berbusa kurang lebih 10 menit. Ini di wadah besar sudah ada 100 gram tepung sagu tani, tambahkan dengan 50 gram tepung terigu. Lalu kita tambahkan 2 butir telur. Kemudian masukkan larutan ragi yang sudah aktif tadi Nah biar lebih harum lagi kita tambahin seperempat sendok teh vanili bubuk Bisa vanili cair ya Kemudian ini kita aduk ya teman-teman pakai whisker saja Ini sambil ditambahkan dengan larutan santan gulanya tadi Sambil terus diaduk Dan sambil ditambahkan santannya sampai habis ya teman-teman Tujuan ditambahkan santannya secara perlahan agar tepungnya ini enggak bergerindil dan bisa tercampur dengan baik ya Dan terakhir kita tambahkan margarinnya sudah kita cairkan tadi Kemudian ini kita aduk-aduk kembali sampai benar-benar tercampur rata Nah ini sudah selesai mengaduknya. Sekarang kita tutup, bisa pakai plastik wrap ataupun dengan serbet bersih ya. Ini kita tutup dan diamkan sampai berbusa kurang lebih satu jam. Nah ini adonannya sudah mengembang dan berbusa banyak. Ini sudah selesai, kita diamkan. Kita buka tutupnya dan kita aduk-aduk untuk menghilangkan gas yang ada di dalam adonannya ya Kalau sudah selesai mengaduknya langsung tuang ke dalam gelas takar agar nanti lebih mudah untuk masukin adonannya ke dalam cetakan Jangan lupa cetakannya sudah dipanaskan terlebih dahulu dengan api kecil Lalu kita olesi dengan margarin sampai rata setiap lubangnya ya Dan pastikan cetakannya sudah panas Sebelum dituang ke cetakan adonannya diaduk-aduk kembali Kemudian tuang adonannya sampai setengah ataupun 3 perempat cetakan ya Karena ini cetakannya lumayan dalam jadi nggak saya penuhin kalau sudah selesai dituang ke cetakan jangan langsung ditutup teman-teman ya ini kita biarkan dulu sampai banyak terbentuk sarangnya nah seperti ini ini udah banyak terbentuk sarangnya kemudian kita matangkan bagian atasnya dengan ditutup jangan lupa apinya tetap pakai api kecil ya Nah ini kuenya udah mateng ya teman-teman, atasnya udah kering, sekarang kita angkat kuenya. Ini dia hasil kue bika ambonnya. Ini sangat berserat sekali ya teman-teman. Tuh sarangnya banyak banget. Kalian lihat seratnya cantik sekali ya. Teksturnya lembut sekaligus kenyal dan juga wangi pandannya itu harum banget ya. Kalian wajib cobain resepnya ya. Sampai di sini dulu video kali ini. Jika kalian suka videonya jangan lupa di-like, subscribe dan di-share. Terima kasih. Wassalamualaikum.